Peue ka peugah perjuangan Wali meunyoe ka hana kadeungoe haba gob? Peue ka peugah? Peue ka peugah perjuangan Wali meunyoe ka hana kadeungoe haba gob, hai Gampuko aku? Hai, peudeungoe bunoe kan ka cerita, bèk ka teumeunak ayam pukoe ma keusoe na teunak nyoe awai. Ha, ka kira, hai. Ka peugah ma keuh watèe kupeugah beutôi, ka peugah salah. Kalau seandainya dengan kita berbicara akan timbul masalah dan fitnah, perintah agama, kamu diam. Dengan mulutmu akan membuat orang lain resah. Dalam agama hana geuyue peugah, katanya. Maka kepada bandum-bandum nyoe meunyoe teukeudi salah bak lôn peugah lôn lakèe meu'ah. Leubeh-leubeh nyoe ilôn teungoh kupeugah haba di tanoh hareuem nyoe. Nyoe tinggai lôn nyoe pat di Misbalah. Ha, leubeh kureueng 400 meter ngon Ka'bah. Peue tapeugah ata salah teuma keuh? Jadi, teungku-teungku banmandum, aduen-aduen lôn, ilôn sabe lôn tawarkan, meunyoe memang neuanggap lôn nyoe adoe, lôn siap tameuaduen. Meunyoe neuanggap lôn syedara, tanyoe tameusyedara. Nyang bèk tameudawat, lôn siap bernego dengan siapa saja. Artinya kita sharing pendapat dengan pikiran yang lembut demi keselamatan dunia dan akhirat. Bèk seulamat droe tok, beuseulamat aneuk-aneuk cucoe teuh. Nyoe dubnoe ka umu teuh, putra nyang na takeubah keu aneuk cucoe geutanyoe nyang seulamat jih donya akhirat. Nyoe peuleumah beu-beu sapo, supaya ngat na pangkai geutanyoe sendiri tawoe bak uroe kiamat. Sabab masalah geutanyoe nunggu tamita inoe baru tamé keudeh uroe kiamat. Hana masalah uroe kiamat, mi hana masalah donya. Meunyoe peureulèe bèk na masalah uroe kiamat, bèk tapeugèt masalah inoe lam donya nyang jeuet keu masalah dosa deungon Allah. Nyoe lôn lakèe meu'ah keu naseuhat beuh. Karena na teungoh ureueng deungoe nyoe pat sidroe dua, teukeudi meunyoe salah lôn lakèe meu'ah. Nyoe bukan ingin menggurui, tetapi kita sama-sama ingin memengerti dan memaknai. Kita tidak ingin dalam keresahan, apalagi dalam keadaan susah, han tateungoh peuglah masalah. Kunci dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng takwa sabe geubri jalan keuluar lé Allah. Man keu bansa Aceh nyang tapeugah tanyoe gohlom na jalan keuluar, berarti ureueng Aceh hana takwa. Kiban cara tapeutakwa uroe nyoe? Nyoe tugaih geutanyoe ramé-ramé. Tanyoe droe teuh hana glah langkah. Nyan bèk tapeusalah gob, droe teuh teungoh masalah ngon Allah. Meunan syedara meutuwah, leubeh kureueng, kureueng leubeh, meunyoe salah bak lôn peugah lôn lakèe meu'ah, teukeudi meunyoe memang ata nyan beutôi, tacoba taamalkan, lôn sendiri akan tacoba taamalkan. Untuk kemudahan geutanyoe, bèklah 'oh watèe tanyoe tapeuék statement, geutanyoe tapeugah haba, reusah gundah, imeudawa ureueng, iteumeunak ureueng. Nyan di miyueb 'oh watèe tapeugah haba geutanyoe, abéh beurangkapeue ituléh lé ureueng macam-macam. Pakon iteumuléh lé ureueng macam-macam? Gara-gara lé geutanyoe 'oh watèe tapeugah meumancing masalah. Ha, teuma na ureueng nyang peugah bak lôn, "Abiya neugrak siat, beupulan nanggroe Aceh, beupulen nanggroe Aceh." Syedara meutuwah, pulan-pulen tanyoe uroe nyoe tamusyawarah ilèe ngon Allah, tapeugah lé geutanyoe Aceh beupulan, seumahyang tan, peue nanggroe Abusyik teuh nyang kon donya Allah. Di tapeugah haba tanyoe jimupat ureueng dikangkan donya. Ék göt teuma nanggroe teuh. Nyang ka lheueh geupeugah Nabi, ureueng tiga peusalah gob, ureueng tiga mupat ureueng mé fitnah, nyan udeb pangpo donya, bukon rayang rayo donya akhirat. Meunyoe ngon gara-gara tanyoe peugah haba karu gob rata sagoe, imupat ureueng rata lungkiek, nyan buet geutanyoe nyan hai syedara meutuwah membawa kesengsaraan bagi pribadi donya dan akhirat. Ha, maka jih nyoe uroe nyoe taci coba tatawarkan bak geutanyoe sendiri, bak rekan-rekan siapa pun nyang na di sinoe, di alam maya, di alam nyata, tajak musyawarah macam modern duminoe bak media nyoe, keusimpulan neungkutan. Óh lheueh nyan watèe tapeugah haba geutanyoe, adak jeuet ureueng nyang deungoe nyang hana dalam media ataupun nyang geusimak, beuleumah geucok keusimpulan di miyueb. Nyoe tanyoe nyoe ka pura-pura jeuet tapeugah haba lah, bak na paket teubacut sapo bak media nyoe. Ureueng watèe geudeungoe lam gampông, beuleumah pikeran keu geumusyawarah nyoe hai lagèe awak jih peugah. Nyoe hai lagèe teungku jih peugah. Kiban cara tapeubuet? Nyoe teungku gambaran bak lôn. Meunyoe salah lôn tuan lakèe meu'ah, meunyoe teukeudi neuneuk saran, lôn pih lôn tuan teurimong. Karena kunci udeb tanyoe ureuëng meuiman, ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah, sampaikan sesuatu dengan cara yang lembut. Meunyoe droe meudeuet-deuet lagoe Abian neupeugah kon nunggu. I Arab kan 47 seuuem. 47 derajat seuuem i Arab. Ha, payah taduek bak binéh até lam kama meunoe. Nyan, artinya, kon meudeuet-deuet karena puna nih teungoh tan seb, kadang tapeugah haba meugarat-garat. Ha, nyan meunan ilée sileupéh, meunyoe teukeudi salah, sigoe teuk lôn tuan lakée meu'ah, bék dosa lôn deungon Allah, leubeh-leubeh nyoe ilôn teungoh di tanoh hareuem. Tameudoa bak Allah Taala, bak ureuëng nyang meurumpok ngon lôn nyang ka meurumpok lôn sah lôn peugah. Hai até neutreun bak Ka'bah, neumeudoa dikeue Ka'bah. Lakée bak Allah, keu ureuëng Aceh, leubeh khusus keu ureuëng Aceh, generasi-generasi Aceh, beuturi Allah, beuturi agama. Bék lé di Aceh dalam dawa, leubeh-leubeh jeuet keu paké sabe-sabe saudara, karena nyan akan bertambah malapetaka bagi geutanyoe sendiri dan bagi ureuëng-ureuëng nyang laén. Teurimong geunaséh, wallahu a'lam, ilée sileupéh. Teukeudi meunyoe salah lôn peugah, lôn lakée meu'ah. Nyoe kon pidato, kon ceuramah, tapi wajéb kupeugah. Ha, ya, meunan ilée siat. Wallahu a'lam. Bék 'oh watée taneuk peubuet lé geutanyoe ureuëng barô ka tapeusalah ata ureuëng awai. Ureuëng awai ka lheueh geupeubuet ubé. Dan uroe nyoe lé geutanyoe sabe tapeugah hana solusi, hana solusi. Meunyoe teukeudi tapeugah hana solusi, memang hana, karena hana tapeugah tapeubuet. I gob ka ipeubuet, tabeudôh tanyoe tapeusalah. Bék lagée ureuëng ikot rapat meulasah. Ata gob peubuet mandum salah. Até tatanyong peundapat bagai nyang pitang geutanyoe, pokok jih bék meunan geupeugah. Nyan hana rumus untuk menyelesaikan masalah. Ha, cuman uroe nyoe, nyoe tanyoe nyoe, ureuëng Aceh, saban hana payah tapeugah panyang-panyang that, saban pikeran, perasaan dan harapan teuh. Ira ku kukalon uroe nyoe, hai nyoe ka tameuri rayeuk teuh bacut, na umu teuh ka meu-43 thon, mangkang ka geukira ureuëng tuha geutanyoe. Sabab lam agama tanyoe ureuëng meuagama umu 40 thon ka geukira tuha. Ha, arti jih ka lheueh tangieng lah bacut sapat, walaupun tanyoe hana gét terlibat. Putra nyang takalon, putra nyang tanonton, uroe nyoe lé geutanyoe tapeusalah nyang kana. Ka lheueh tapeuleumah lé geutanyoe nyang na bak geutanyoe, tapi tapeugah hai lôn peundapat na kupeubuet hana kudoh. Barô beutôi, meunyoe tamusyawarah intang nyoe, nyan seuleusai ét na paket. Ét na paket nyang ka ét nan seuleusai. Habéh paket sama dengan ka hana teumpat peuseuleusai lé. Ilôn seucara pribadi lôn peugah, lôn lakée meu'ah meunyoe teukeudi hana cocok lagée nyang tapeugah nyoe. Ubé ék tapeubuet teungku uroe nyoe bék tapeugah, ci peubuet keu bansa bék tapeugah haba sapeue tan. Oh, neutanyong lé droeneuh bak lôn, boh kai droeneuh biang raya that neumusu putra nyang ka neupeubuet keu bansa, lôn na aneuk bansa uroe nyoe sajan ku. 700 droe kumeuraheue ngon rata sagoe, kujak mita pat nyang mungken, kubi bu bék deuk ai. Kubi leumé, bék brok akai, kubi jeuet lôn. Teuma nyata nyan hana tajamin. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe mandum pakat peugét nanggroe, peugét nyoe, peugét jih. Rumoh geutanyoe, rumoh inoe bak TikTok. U lapangan sapeue tan nyang na carông meutiga-tiga peugah, 'oh watée han ék tapeugah, geutanyoe ka karu lé sabe keudroe-droe teuh. Meurumpok teugohlom karu nyang kana. Nyoe sama dengan teungku, watée deungoe lé adoe geutanyoe miyueb. Ha, nyan hana mangat. Nan teupah hana mangat, lôn rumoh lam gampông ku. Mulai aneuk manyak mirah ku mangat trok bak ureuëng keuneuk meuninggai nyang tuha-tuha. Ureuëng nyan juga geudeungoe. Geutanyoe tapeugah haba inan bak TikTok, ngon ureuëng gampông sidroe tameurumpok. Watée tapeugah haba geutanyoe teukeujot-keujot keudeh watée geudeungoe. 'Oh watée geukalon, ureuëng nyan meutamah susah, meutamah masalah. 'Oh lheueh nyan keuteunangan bak geutanyoe gohlom na masalah nyang jeuet tapeuleumah. Nyoe hai syedara meutuwah bandum, hai neumeudoa sit keu lôn beuseuhat, lôn ilôn lôn meudoa keu ureuëng droen beuseuhat. Nyoe kon keu ria, kon keu ini, kon keu itu. Ta useuha ilah daya bak-bak ureuëng nyoe inoe nyang na di tanoh suci Meukah, nyoe lôn teungoh di tanoh hareuem. Ngon rombongan nyang kana bak ureuëng Aceh nyang na inoe, bak bansa geutanyoe nyang na inoe, nyang ka meurumpok ngon lôn mandum lôn sah neumeudoa siat keu bansa, keu aneuk bansa, keu syedara nyang na dalam donya. Ateueh nama umat Nabi Muhammad, khusus nyang na di Aceh, tameudoa ramé-ramé bak Allah inoe tanoh hareuem. Tapulang bak Allah Taala nyang teuh nyang jroh. Nyoe takalon asai karah pemilu ka karu hana meupeue urusan. Pemilu tan taikot karu rata sagoe. Nyang ikot pemilu ureuëng laén, nyang karu ureuëng laén, nyang cok keusimpulan ureuëng laén, nyang dawa ureuëng laén lom. Nyoe sama dengan kan, Hana tateungoh peugah na. Meunyoe keu ureuëng tuha guda grob paya, lumo cariku, nyan bahasa ureuëng tuha. Artinya meunoe teukeujot latah geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe na media lagée neupeugah lé syara geutanyoe bunoe, ngon na IT nyoe, ngon na teknologi nyoe. Tolong bermusyawarah, jangan menyalahkan orang lain. Jadikan media ini untuk bahan menyampaikan pemikiran yang efektif. Watée efektif bak tapeugah, nyan insya Allah Taala trok bak ureuëng nyang positif-positif. Man óh watée tapeugah lé ureuëng hana ipatéh, pakon hana ipatéh, tanyoe nyang peugah hana yakin deh. Sabab untuk menyampaikan kebenaran, untuk menyampaikan kebaikan, kamu amalkan dulu apa yang kamu lakukan. Tetapi meunyoe geutanyoe tasampaikan kebenaran meunurot geutanyoe nyan ka beutôi, lam até tanyoe hana tapeugah, tujuan tanyoe peugah untuk deuh salah ureuëng laén, nyan sampoe kiamat hana soe deungoe haba tanyoe. Bék ilée tapeugah geutanyoe, Allah Taala geubri teguran jameun keu Nabi Isa. Nyoe tapeugah seujarah bacut, bék seujarah Aceh tok. Ha, tapeugah seujarah sigohlom trok Nabi Muhammad. Ha, tawét u likot bék. Lé ureuëng Aceh jameun ka lheueh geupeubuet geuikot lagée syariat ureuëng awai-awai nyang ka lheueh neuamalkan agama Allah. Nyang bék jak peugah tapeugét nanggroe ilée dudoe tapeugét agama, nyan teungku lôn ka kupiôh daripada tamong lam bah munafék, naudzubillah, murtad. Kiban tapeugét agama, kiban taneuk peugét agama meunanggroe hana gét lom. Nyan ramé ureuëng musu. Berarti ureuëng nyan hana geubeuet kulasah, hana geujak u dayah meukeupeuhon. Rasulullah sigohlom geupeugét ureuëng, sigohlom geupeugét nanggroe Meukah, geupeugét nanggroe, geupeugét ureuëng 13 thon ilée. Nyoe tanyoe peundidikan hana tajok. Óh lheueh nyan keubeunaran hana lom tapeuleumah. Fakta gohlom deuh bak mata ureuëng nyang taneuk peuleumah. Ha, bak rakyat geutanyoe. Kiban cara lé geutanyoe ka karu, ka dawa, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh. Hai syara meutuwah, nyoe ata nyang tanyoe peugah goe ireukam dum. Geudeungoe lé syara di gampông. Ilong sabe ilong peugah peue bak Teungku Syaiki, bak aduen-aduen lôn, bak ureuëng syiek lôn nyang leubeh awai. Bék tanyoe óh watée tapancéng masalah, lahé masalah. Kalau seandainya dengan kita berbicara akan timbul masalah dan fitnah, perintah agama, kamu diam. Dengan mulutmu akan membuat orang lain resah. Dalam agama hana geuyue peugah ata nyan. Maka kepada bandum-bandum nyoe meunyoe teukeudi salah bak lôn peugah lôn lakée meu'ah. Leubeh-leubeh nyoe ilôn teungoh kupeugah haba tanoh hareuem nyoe. Nyoe tinggai lôn nyoe pat di Misbalah. Ha, leubeh kureueng 400 meter ngon Ka'bah. Na, bék lé tameudawa-dawa, tapi meunyoe na perbedaan pendapat, taabaikan mantong. Nyan saboh cara jeuet keukuatan rakyat. Nyang keulhée, seunang hana seunang nyang teujadi uroe nyoe, MoU Helsinki nyan adalah saboh keuseumpatan untuk jeuet tapeuleumah huköm Indonesia di Aceh nyan. Jeuet tapeuleumah, berarti peumeurintahan Aceh ka tamat keudroe teuh. Na gubernur-gubernur nyang tapiléh keudroe teuh. Na pemerintah, na sistem-sistem nyang ka ibi wewenang peunoh. Arti jih, na perbedaan sinan. Watée masa wali geupeugöt peunggerakan, Aceh nyan teutap lam provinsi. Teutap dijalankan sistem provinsi. Tapi deungon na MoU Helsinki nyan, berarti na perubahan, na perbedaan sinan. Siti nyoe jeuet tagunakan lhée boh instrumen nyan. Nyang peugah merdeka, peugöt sistem negara laju. Peugöt lom lagée wali peugöt beuna prang bila peureulée. Meunyoe memang siap tamuprang. Nyang keudua, meunyoe memang jeuet tapeugöt referendum, peugöt referendum watée masa sira. Geutanyoe jeuet talakukan. Teuntée nyang lam MoU Helsinki pun nyang jeuet dibantu gerakan dua boh, baik gerakan prang atau gerakan referendum. Tapi meunyoe mandum hana tateurimong, nyoe bék, jéh bék. Sementara geutanyoe sabe tapeugah-peugah deka-deka, merdeka-merdeka di uroe Tuhan. Tapi kekuatan untuk persiapkan mereka hana. Nyoe keuh persoalan beujeuet tadiskusi, saudara-saudara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, Bang Kemal tanggapi bacut kan, karena meujan-jan na aneuk-aneuk cit watée geukheun, geupeugah lé presiden na pro na kontra. Silakan, Bang. Hai kiban na pro ngon na kontra, teuma nyan cit ata teumpo tapeugah na pro na kontra. Pane mungken mandum ureuëng teunang deungoe. Tanyoe meunoe, nyang bék droe teuh gohlom beutôi tapeusalah gob. Peue lam neuk peubuet, peubuet laju ban. Pat lam meutheun ngon keuinan ék nan. Jih bék lé tapeusalah gob. Sabab meunoe jih bék salah. Bunoe neubahas teuntang ulama, ulama gét, ulama nyoe, ulama jih neupeugah bunoe keunan. Meunurot lôn dan meunyoe jeuet bak lôn, Bèk neupeusalah ilèe keu nyan, neupeubeutôi droe ilèe. Nyan, meunyoe droe teuh ka beutôi dan ka sangat beutôi, barô jeuet tapeusalah. Jadi, bèk gara-gara neupeugah nyan eunteuk ureueng ban hana geupahami peue nyang neupeugah lé droeneuh, peue lom ureueng awai, nyoe jeuet meuefek keu peue laén. Nyoe sagai masalah jih. Meunyoe masalah merdeka neupeugah aju ilôn hana lôn ék lôn deungoe, lôn deungoe, ha ék lôn deungoe. Lôn jak uroe ban, sabab ngon lôn, lôn hana dawa ngon barangkasoe ban. Teutapi bèk neupeusalah ulama, ék nan mantong. Dan pih ék lam dawa tapi keudroe. Assalamualaikum. Gèt, silakan, Teungku Fadlun. Teungku host, bacut. Jeuet, jeuet. Nyoe saran bacut. Meunyoe memang neuyue tanggapi, silakan, dalam neubahas beuna ahli bèk salah. Jadi kan hana eunteuk atra-atra hareuem ka meuhaleue ban. Beuna ahli jih ban. Meunyoe neupeugah teuntang huköm neuhôi teungku, neuhôi gurèe ban. Jadi pat nyang hana jeuet, pat nyang salah tapeugah tanyoe, jeuet geupeutupat lé ureueng nyan, jeuet geupeubeutôi. Jadi nyoe bèk neuyue tanggapi ju dumpeue ban. Ban neuyue tanggapi teuntang Aceh Merdeka bak ureueng Indonesia ban. Nyoe kon ka meunyimpang bèk salah. Teutap han beutôi. Ijih di meurunoe undang-undang 1945 nyan teupat masalah Aceh. Nyang na geudawa sabe. Putra, oh, neupeugah ahli nyoe neuhôi nyan ban, nyan barô neuyue tanggapi. Meunan mantong dari lôn bacut. Jroh beutôi. Bunoe soe miyueb, Bang? Meutarék keunoe watèe. Abi, Abi na keunoe, Abi na, tapi that hana deuh lé. Ya, lôn mita-mita. Jadi, nyoe pat na lôn typing. Nyan lé nyang bacut trok bunoe ka tuwoe lôn, ah, deungon. Ya. Bèk nyang muprang GAM, watèe nyang lheueh meunyeurah GAM, watèe salah ka salah ulama. Nyoe kon aci teumiké lé. Nyang peubuet ureueng laén, nyang peulaku ureueng